Паян «Хыпар» хаҫат хӑйӗн пирвайхи ячӗпе тухса тӑма пуҫланӑранпа 30 ҫул ҫитрӗ. Ҫак пулӑма халалласа издательство ҫуртӗнче хаҫат ҫумӗнче йӗркеленӗ журналистсемпе блогерсен «Ҫамрӑксен сасси» пӗрлешӗвӗн пӗрремӗш тӗлпулӑвне ирттерчӗҫ. Уҫӑ та кӑсӑклӑ калаҫу, чунра пухӑнса пынӑ шухӑшсене ирӗке кӑларни, паянхи ҫамрӑксене шутлаттаракан ыйтусем. Чӑваш яш-кӗрӗмӗпе ҫакнашкал тӗлпулусем ирттерме пуҫласси Хыпарта ӗҫлекенсен ырӑ пуҫарӑвӗ. Хыпар хаҫат историйӗнче яланах Хыпар хаҫат ҫумӗнче пӗрлешӳсем пулнӑ. Ытларах ӗнтӗ унта писательсем, литераторсем тӗл пулса тӗл пулса калаҫнӑ, сӳтсе явнӑ хӑйсен хайлавӗсене тата ытти ыйтӑва. Эпир ҫак ырӑ йӑлана чӗртес терӗмӗр. Хыпар ҫумӗнче активлӑ журналистсемпе, ҫамрӑк журналистсемпе, блогерсемпе тӗл пулса пӗрле ӗнтӗ хамӑр темӑсене палӑртса пӗр-пӗр ыйтӑва сӳтсе явасшӑн. Пирвайхи тӗлпулӑва килнисем интеллигенци пирки сӑмах хускатрӗҫ. Ҫавӑн пекех хӑйсем паян кама ырӑ тӗслӗх вырӑнне хунине пӗлтерчӗҫ. Мӗн ачаран хӑйсен тыткаларӑшӗпе, тавракурӑмӗпе, ӑс-тӑн шайӗпе е ӗҫченлӗхӗпе тӗлӗнтернӗ, тыткӑнланӑ сӑнарсем пурӑнан пурнӑҫра кашнин пур. Чи малтанах кирек камшӑн та ашшӗ-амӑшӗ тӗслӗх вырӑнӗнче пулӗ. Ҫак шухӑшпа килӗшмесӗр май ҫук. Ҫав хушӑрах пухӑннисем пӗрремӗш учителе, пурнӑҫра ҫул кӑтартса вӗрентсе пыракана аса илчӗҫ. Хӑйӗн шухӑшне каланӑ чухне хӑшӗ интеллигент, тепри кумир е авторитет сӑмахпа усӑ курчӗ. Интернетра пурте ларатпӑр, пӗрмай Инстаграмри сторисене пӑхатпӑр. Вӑт маншӑн интеллигент чӑваш интеллигенчӗ вӑл, чӑвашла таса, хитре, чӑвашла калаҫма вӑтанман ҫын вӑл. Хӑйӗн шухӑшӗсене палӑртма вӑтанман ҫын. Костя, эсӗ маншӑн кумир интеллигент чӑнах та. Кумира манӑн ҫыхӑнтарас килет. Манӑн пурнӑҫра вот мана пулӑшса пынӑ ҫынсемпе. Вот ман вӗсенчен чӑнах та тӗслӗх илес килет. Шел те, вӗсем ку тӗнчере ҫук ӗнтӗ. Вот тӗслӗхрен, кӑҫал пирӗн пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ Петӗр Яккусен. Эпӗ ун пирки университетра вӗреннӗ чухне диплом ӗҫӗ ҫырнӑччӗ. Ун патне килне кайса ҫӳренӗ, унӑн пурнӑҫӗ пирки те пӗлетӗп. Ну, арӑмӗ, унӑн ачи пирки. Ну, унпа кирек хӑш вӑхӑтра калаҫсан та Юрий Сементер пек килӗнче те чӑн-чӑн интеллигент пек тытать тенӗ чӑнах та. Бабанова Зинаида Ивановна. Вӑл маншӑн та ҫавӑн пекех чӑн-чӑн кумир. Вӑл мӗн пысӑкӑш ӑстаҫӑ. Ҫавӑн пекех ӑстаҫӑ пулас килет. Тӗлпулура ҫамрӑксем хӑйсен чун ыратӑвне те палӑртрӗҫ. Аслӑрах, сумлӑрах хамӑр халӑхшӑн витӗмлӗ ӗҫсем тӑвакан чӑвашсемпе мал ӗмӗтлӗ яш-кӗрӗм хушшинче темӗнле чикӗ пурри пӑшӑрхантарать вӗсене. Хутшӑнас килет, вӗсенчен пӗлӳ илес килет, вӗсен сӗнӗвӗсене итлес килет. Тен, вӗсем пире тӗрӗс ҫул ҫине яма пулӑшӗҫ. Пурпӗрех вӗт-ха, вӗсен пӗлӳ пур. А пирӗн хамӑрӑн ҫамрӑксен урӑхларах кӑмӑл-туйӑмсем, эпир пӗлетпӗр мӗнле халь ӗҫлемеллине, хальхи пурнӑҫра мӗнле ӗҫлесе пымаллине, интернета мӗнле усӑ курмаллине. Вӗсем пӗлӗвӗсемпе эпир тата лайӑхрах тен ӗҫлеттӗмӗрччӗ. Ҫавӑнпа та аслисем пире хутшӑнтарасса ман шанас килет. Ҫамрӑк журналистсемпе блогерсене, ытти хастарсене пӗрле пуҫтарса пӗрлешӳ йӗркеленин сӑлтавӗсем татах та пур. Хыпар издательство ҫурчӗн ҫемйинче паян 12 кӑларӑм. Вӑл шутра вулакансем кӑмӑллакан Тӑван Атӑл литературӑпа культура журналӗ те. Анчах та редакторсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫамрӑк писательсем ҫук пӗрех. Ҫамрӑккисене те пӗр 48 ҫул та 50 ҫултисене тетпӗр. Анчах та эпир пурте ӑнланатпӑр, 48 50 ҫул ҫамрӑк паллах, анчах та ҫамрӑк писатель теейместӗн пуль ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне тата арҫын писательсем, журналистсем питӗ сахал. Ҫавӑнпа та малашне те тӗл пулса куҫа-куҫӑн калаҫасчӗ, ҫывӑхрах паллашасчӗ. Тен, ҫапла майпа хастар та пултаруллӑ ҫамрӑксене тупса палӑртма та май килӗ, терӗ Татьяна Вашуркина. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.